Depuis la nuit des temps, une question traverse l'esprit humain comme un écho venu de l'éternité. Une énigme si profonde qu'elle a défié les sages, les prophètes et les penseurs de toutes les époques. D'où vient Dieu? Et si toi aussi tu t'es déjà posé la même question, rassure-toi, tu n'es pas seul. Depuis des millénaires, l'humanité cherche à comprendre l'origine de celui qui n'en aurait pas. Et dans cette vidéo, nous allons tenter d'y répondre ensemble. Car si tout dans l'univers, des galaxies qui naissent au battement fragile de ton cœur, a eu un commencement, alors, qui a créé le Créateur? Et si cette simple interrogation suffisait à ébranler tout ce que nous croyons savoir sur le temps, la réalité, et même sur notre existence, aujourd'hui, je t'invite à un voyage au-delà du visible, pas vers le passé, mais au-delà du temps lui-même, là où la matière s'efface, où la pensée s'incline devant l'infini. Ensemble, nous plongerons dans un mystère si vaste qu'il pourrait bien transformer à jamais ta vision de Dieu, de la création et de toi-même. Tu crois connaître le début de l'histoire? Attends de découvrir ce qu'il y avait avant le commencement. Et si ce paradoxe n'était qu'un piège tendu par notre propre esprit, un piège où notre logique enchaînée au tic-tac du temps nous empêche de voir l'éternel. Et si Dieu n'avait jamais commencé, défiant le tout premier instant comme un océan sans rivage, où passé et futur se noient en un présent infini, le vrai nœud, mon ami, n'est pas en lui, mais en nous. C'est prisonnier d'une bulle éphémère, comme demander ce qu'il y a au nord du pôle Nord. Une absurdité qui n'a de sens que dans notre cage temporelle, alors que Dieu transcende ces murs, pulsant d'une existence brute qui défie toute mesure. Mais alors, à quoi ressemble son royaume, hors des chaînes du chrono? Flotte-t-il dans un néant spectral, ou règne-t-il dans une dimension plus ancienne que l'aube? Un palais où le temps n'est qu'un murmure lointain. Souvenez-vous de Moïse, tremblant devant le buisson qui danse de flammes sans se consumer. « Qui es-tu » balbutie-t-il. Et Dieu répond non avec un passé fugace ou un futur incertain, mais avec l'infini pur. Je suis celui qui suis. Pas je fus, pas je serai, juste je suis. Existence brute, feu primordial sans allumette, source qui ne tarit jamais. Fermez les yeux une seconde. Visualisez cette présence immuable. Un océan de lumière qui pulse sans commencement, ni fin. N'est-ce pas le cri muet de ton âme? Ce désir viscéral d'un amour qui défie l'usure des saisons. Car au fond de nous, nous le savons, tissé d'éternité par un artisan qui ignore la rouille du temps. Mais comment rien peut-il être non créé? Est-ce un bond de foi dans le vide, ou une vérité tapie sous les voiles de la physique quantique, attendant d'être arrachée? Nos cerveaux, ces machines finies, butent contre l'éternité comme des vagues sur un roc éternel. Créatures du chrono, voyons tout en arc brisé. Naissance fulgurante, apogée flamboyant, déclin inévitable. Arbres qui percent la terre pour mieux pourrir, montagnes érodées par des millénaires, étoiles qui s'embrasent pour imploser en poussière. Dieu sans début? Impossible. Hurlons-nous, reculant face à l'abîme, mais entrez avec moi dans le surnaturel. Retournez au buisson ardent d'Exode 3.14, où Moïse implore un nom pour ancrer l'indicible. Dieu ne lui tend ni couronne, ni sceptre, mais un verbe au présent absolu. Je suis celui qui suis. Écho millénaire au-delà du temps linéaire, de l'espace courbé, de la cause piégée dans les faits. Il n'est pas un pion sur l'échiquier cosmique, il est l'échiquier, embrassant l'alpha et l'oméga, en un regard qui transcende les âges, comme l'Apocalypse le chante. Et voici le vertige qui fait chanceler les certitudes. Même début et fin ne sont que des échelles branlantes vers son ineffable. En vérité, le temps ne l'englobe pas. C'est lui qui berce le temps comme un enfant dans ses bras. Nous comptons les heures au rythme des astres errants, un soleil voguant pour un jour, un cœur pulsant pour une minute. Mais avant le premier tic-tac, avant les étoiles ou les horloges primordiales,
avant même l'idée d'un « avant » qui n'existe plus. Il y avait Dieu, pleinement éveillé, vibrant d'une conscience infinie dans le maintenant éternel des sages. Demander qui l'a créé n'est qu'illusion de perspective, comme sonder la teinte du silence. Dieu n'émerge de nulle part. Il est le point d'origine de tout ce qui émerge, tant compris. Si le cosmos a jailli d'un zéro absolu, que révèle cela sur son essence infinie? Et plus troublant encore, pourquoi créer maintenant, après des éternités de quiétude divine, tendait-il un signal cosmique? Ourdissait-il un plan d'une subtilité qui nous dépasse? Ou contemplait-il un drame se nouer dans les replis de l'infini? Plongeons plus profond. Que faisait Dieu avant la création, dans ce vide chargé de tout? Laissez cette interrogation vous envelopper d'ombre et de lumière. Pas de voûte galactique, scintillant Dieu stellaire. Pas de lumière chassant les ténèbres, ni d'ange en chœur exaltant sa gloire. Juste lui, solitaire, mais en plénitude parfaite. Silencieux, mais bouillonnant d'un potentiel qui fait trembler l'impossible. Non pas isolé dans un vide mélancolique. Dieu ignore le manque, mais en pose sacrée, tel un maître sculpteur face à un marbre vierge. Respiration divine avant le premier ciseau qui libérera des mondes. Et ce « avant » n'était pas un interlude fugace, mais l'éternité elle-même, infinie sans horloge, où chaque instant est un océan déchaîné. Les pères de l'Église, ces titans de l'esprit, nous éclairent. D'abord Augustin, confessant que avant le fiat lux, Dieu se contemplait en une danse trinitarienne enivrante. Le Père versant un océan d'amour sur le Fils miroir parfait, renvoyant l'éclat infini. L'Esprit souffle vital, tissant leur union en un ballet d'amour qui déborde sans fin. Pas d'inertie, mais activité pure, joie surabondante, qui choisit de créer non par besoin, mais par excès d'amour. Car l'amour se donne, il engendre, il inonde les vides pour les combler de flammes. Et si ce n'était que le prélude, les mystiques juifs anciens nous emportent plus loin. Dans cette prééternité, Dieu rêvait l'univers non comme un songe éphémère, mais comme une symphonie gravée dans son esprit transcendant. En un clin d'œil éternel, il embrassa l'histoire entière. La chute d'Adam dans le jardin ombreux, le serment d'Abraham sous les étoiles du désert, les eaux de la mer Rouge s'ouvrant pour Moïse, la naissance à Bethléem dans une étable humble. Et oui, toi, ton rire perçant les doutes, tes triomphes forgés dans les larmes. Psaume 139, verset 16 le grave. Tes yeux ont vu mon embryon, et dans ton livre tous les jours qui m'étaient destinés, avant qu'un seul n'existe. Avant le verset inaugural de la Genèse, ton portrait palpitait dans son cœur, non comme un automate froid, mais comme un fils, une fille, une âme qu'il aspire à enlacer dans une danse éternelle. Avant les constellations, tu habitais déjà sa tendresse infinie. Que faisait-il donc? Il te concevait, tissait ton fil dans la tapisserie cosmique, mais l'ombre s'épaissit. Et si le véritable secret se cachait dans une guerre plus ancienne que le temps? Avant les galaxies virevoltant en balais stellaires, avant que l'archange Michel ne brandisse son épée flamboyante, avant les légions célestes déployées en phalanges d'or et d'azur, surgit le premier, une ondulation dans les temps lisses de l'éternité, un joyau forgé dans la fournaise divine. Non un guerrier tonnant, mais une splendeur si éblouissante que les cieux en frémirent. Son nom, Lucifer, l'étoile du matin, premier-né de la création, diadème de la couronne angélique, héros de louange, destiné à l'adversaire farouche. Il n'émergea pas des ténèbres, sculpté de lumière pure. Ézéchiel 28 le peint en apothéose. Sceau de la perfection, plein de sagesse, parfait en beauté, enveloppé de pierres précieuses dans l'Éden divin, ou un chérubin protecteur. Imagine-le nimbé de gemmes vivantes, irradiant une musique céleste qui fait vibrer les sphères, foulant les sentiers de feu près du trône, chef d'orchestre des hymnes angéliques, phare dans la symphonie divine.
perfection, faite chair angélique. Mais comment l'azur vire-t-il au noir? Et si un murmure suffit à briser l'éternel? L'orgueil, venin subtil, ton cœur s'enfla de ta beauté, corrompant ta sagesse par ton éclat, tonne Ézéchiel. Un chuchotement naquit dans son cœur radieux. Je mérite plus. Pourquoi s'incliner quand on peut régner? Adorer quand on peut être Dieu? Ésaïe 14, ouvre la brèche. Je monterai au ciel, j'élèverai mon trône au-dessus des astres de Dieu. Je m'assiérai sur la montagne de l'assemblée. Je serai semblable au Très-Haut. 5. Je, assassin comme des poignards dans le tissu céleste. L'harmonie brisée. La lumière première devenue ombre primordiale. Lucifer, si proche du trône, premier, a chuté dans l'abîme. Le ciel saigna alors, non d'une querelle mesquine, mais d'une trahison cosmique qui ébranla les fondations. Il n'y alla pas seul. Apocalypse 12 le hurle. Sa queue balaya un tiers des étoiles, entraînant des myriades d'anges dans le vide. Visualisez le chaos, tonnerre divin, épée de feu s'entrechoquant, Michael chargeant à la tête des fidèles, Lucifer foudroyé comme l'éclair, emportant ses troupes, le cœur de Dieu saignant d'un amour trahi. Et pourtant, il n'anéantit pas d'un souffle. Pourquoi? Et si ce schisme n'était que le premier acte d'un drame plus vaste, balai de lumière et d'ombre où l'humanité devient l'enjeu, et le lion de Juda entre en scène pour reconquérir le perdu? Affronte cela avec moi. Si le premier, si parfait, si intime au divin, succomba à l'orgueil, quel pouvoir terrifiant recèle le libre arbitre? Et si Dieu, omniscient, vit la trahison venir, pourquoi le forgea-t-il quand même? Pour l'amour. Cet amour qui risque tout pour une réponse libre. Relions maintenant les fils de cette tapisserie cosmique, du silence primordial, avant le temps, à la rébellion qui fissura les cieux, à la genèse de l'homme doté de choix, l'énigme originelle se dissout. D'où surgit Dieu? Qui l'engendra? Il n'est de nulle part. Il est pas d'évolution, pas de genèse. Juste l'être absolu, cause des causes, architecte hors de ses plans. Avant l'expansion de l'espace, avant le premier atome, avant le scintillement de Lucifer, ou ton cri de naissance, il pulsait, éternel. Cette guerre primordiale marqua la première cicatrice du temps. Jalousie d'une créature envers son forgeron, ambition hissa un trône contre le trône. « Je monterai !» hurla-t-il. Ésaïe 14, 14. Les cieux devenus arènes, Michael triomphant, mais l'écho persistant. Conflit dans l'harmonie, rébellion dans la paix, puis la terre, notre théâtre d'ombres et de rédemption. Dieu l'intouchable s'incarne, franchit le voile, naît d'une vierge dans une étable poussiéreuse, marche parmi les rebelles, s'offre sur une croix rouillée. Pas un plan de secours, mais le scénario originel. La question n'était jamais « Qui créa Dieu ?» mais quel amour fou consent à mourir pour sa création. Un amour qui s'invite dans son récit pour nous ramener, égarés, à la maison. Laisse cela infuser ton être, résonne-t-il en toi comme un appel? Partage dans les commentaires ta vision de l'origine divine, le sens que tu donnes à notre existence. Je dévore chaque mot. Et si ce voyage t'a ébranlé jusqu'à l'âme, like, abonne-toi, active la cloche, car la prochaine énigme t'attend, plus profonde encore.